Adam Mickiewicz. Epilog do pana Tadeusza. O tym, że dumać na paryskim bruku, przynosząc z miasta uszy pełne stuku, przekleństw i kłamstwa, niewczesnych zamiarów, za późnych żalów, potem pieńczych swarów. Biada nam zbiegi, żeśmy w czas morowy lękliwe nieśli za granicę głowy. Bo gdzie stąpili, szła przed nimi trwoga. W każdym sąsiedzie znajdowali wroga. Aż nas objęto w ciasny krąg łańcucha i każą oddać co najprędzej ducha. A gdy na żale ten świat nie ma ucha, gdy ich co chwila nowina przeraża, bijąca z Polski jak dzwon ze cmentarza, gdy im prędkiego zgonu życzą straże, wrogi ich wabią z dala jak grabarze. Gdy w niebie nawet nadziei nie widzą, nie dziw, że ludzi, świat, siebie ohydzą. Że utraciwszy rozum w mękach długich, trwają na siebie i żrą jedni drugich. Chciałem pominąć, ptak małego lotu, pominąć strefy ulewy i grzmotu i szukać tylko cienia i pogody, wieki dzieciństwa, domowe zagrody. Jedyne szczęście, kto w szarej godzinie z kilku przyjaciół usiadł przy kominie. Drzwi od Europy zamykał hałasów. Wyrwał się z myślą ku szczęśliwym czasom i dumał. Myślił o swojej krainie. Ale o krwi tej, co się świeżo lała, o łzach, którymi płynie Polska cała, o sławie, która jeszcze nie przebrzmiała, o nich pomyśleć nie mieliśmy duszy. Bo naród bywa na takiej katuszy, że kiedy zwróci wzrok ku jego męce, nawet odwaga załamuje ręce. Te pokolenia żałobami czarne, powietrze tylu klątwami ciężarne. Tam myśl nie śmiała zwrócić swoich lotów w sferę okropną, nawet ptakom grzmotów. O Matko Polsko, ty tak świeżo w grobie złożona, nie ma sił mówić o tobie. Ach, czyjeż usta śmią pochlebiać sobie, że dzisiaj znajdą to serdeczne słowo, które rozczula rozpacz marmurową, które z serc wieko podejmie kamienne, rozwiąże oczy tylą łez brzemiennej sprawi, że łza ta przystygła wypłynie. Nim się te usta znajdą, wiek przeminie. Kiedyś, gdy zemsty lwie przehuczą ryki, przebrzmi głos trąby, przełamią się szyki. Gdy wróg ostatni wyda krzyk boleści, umilknie, światu swobodę obwieści. Gdy orły nasze lotem błyskawicy spadną u dawnej chrobrego granicy, gdy ciał podjedzą i krwią całe spłyną i skrzydła wreszcie na spoczynek zwiną. W ten czas dębowym liściem uwieńczeni, rzuciwszy miecze, siądą rozbrojeni. Rycerze nasi zechcą słuchać pień. Gdy świat obecnej doli pozazdrości, będą czas mieli słuchać o przeszłości. W ten czas zapłaczą nad ojców losami i w ten czas łza ta ich lica nie splami. Dziś dla nas w świecie nieproszonych gości, w całej przeszłości i w całej przyszłości jedna już tylko jest kraina taka, w której jest trochę szczęścia dla Polaka. Kraj lat dziecinnych.
On zawsze zostanie święty i czysty, jak pierwsze kochanie. Niezaburzony błędów przypomnieniem, niepodkopany nadziei złudzeniem, ani zmieniony wypadków strumieniem. Gdziem rzadko płakał, a nigdy nie zgrzytał, te kraje rad bym myślami powitał. Kraje dzieciństwa, gdzie człowiek po świecie biegł jak po łące, a znał tylko kwiecie miłe i piękne, jadowite rzucił, ku pożytecznym oka nie odwrócił. Ten kraj szczęśliwy, ubogi i ciasny, jak świat jest Boży, tak on był nasz własny. Jakże tam wszystko do nas należało, jak pomnimy wszystko, co nas otaczało. Od lipy, która koroną wspaniałą całej wsi dzieciom użyczała cienia, aż do każdego strumienia, kamienia, jak każdy kątek ziemi był znajomy, aż po granicę, po sąsiadów domy. I tylko krajów tych obywatele jedni zostali wierni przyjaciele, jedni dotychczas sprzymierzeńcy pewni. Bo któż tam mieszka? Matka, bracia, krewni, sąsiedzi dobrzy. Kogo z nich ubyło, jakże tam o nim często się mówiło. Ile pamiątek, jaka żałość długa. Tam, gdzie do pana przywiązańszy sługa niż w innych krajach małżonka do męża. Gdzie żołnierz dłużej żałuje oręża niż tu syn ojca. Po psie płaczą szczerze i dłużej niż tu lud po bohaterze. I przyjaciele w ten czas pomogli w rozmowie i do piosenki rzucali mnie słowo za słowem, jak bajeczne żurawie nad dzikim ostrowem, nad zaklętym pałacem przelatując wiosną i słysząc zaklętego chłopca skargę głośną, każdy ptak chłopcu jedno pióro zwrócił. On zrobił skrzydła i do swoich wrócił. O, gdybym kiedy dożył tej pociechy, żeby te księgi zbłądziły pod strzechy, żeby wieśniaczki kręcąc kołowrotki, gdy odśpiewają ulubione zwrotki o tej dziewczynie, co tak grać lubiła, że przy skrzypeczkach gąski pogubiła. O tej sierocie, co piękna jak zorze, zaganiać gąski szła w wieczornej porze. Gdyby też wzięły na koniec do ręki te księgi proste jako ich piosenki. Tak za dni moich przy wiejskiej zabawie czytano nieraz pod lipą na trawie pieśń o Justynie, powieść o Wiesławie. A przy stoliku drzemiący pan włodarz, albo ekonom, lub nawet gospodarz, nie bronił czytać i sam słuchać raczył. I młodszym rzeczy trudniejsze tłumaczył, chwalił piękności, a błędom wybaczył. I zazdrościła młodzież wieszczów sławie, która tam dotąd brzmi w lasach i w polu, i którym droższy niż laur Kapitolu wianek, rękami wieśniaczki osnuty z modrych buławatków i zielonej